King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Jesus, atyu ke pu ngeni keti, ban makiabeng magmasusi king liturhiya ning misa, anting pakibat king kekayung panagkat. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Salamat pu, Ginu, king pamikatagun samban da ka kaniting paralan. Salamat pu king pamananam king kanakung pusu ing grasyang pagdulapan ing kekong presensya karing sablang makatipun ngeni king banal mung amanu at king tinape at alak. Dinatang ku pu ngeni daralan ing kanakung kasalpantayanan, maging ku pu sanang makabuklat kaisipan king malumane mung dapat. Ibuklat yu pu ing kanakung kaisipan king banal mung amanu at pakiramdaman iti anting personal a panagkat. Tatas ko pu keka ding sablang pamangailangan ku, amanu, tula, at kasakitan. Manigapu ku pu king kekong saup at grasya, Ginu, ban maging kung mas mayap pang tau. Pakiramdaman yu pu ing kanakung panalangin kaniting misa. Tanggapan yu pu anting maina kung hain at ibayu yu pu kapamilatan ning kekong upaya. At king oras ning maging katawan at daya me ing tinape ampon alak, Ginu, saupan yu ku sanang ibayu ke ing sarili ku. Pupurian, parangalan, at sasamban da ko pu king mabilug kung pangatau. Atyu ku pu ngeni keti king mal mung arapan, kambe ning tula, at sayang makirake king banal mung dulang. Ya nasa. Michelle and Prince Tamondong, Juanito, Jaime, John John, Jolly, Javier David, Victor and Bensi David, Santiago Tantenco, Eric Dutz, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Santiago Tantenco, Santiago family, Pangan family, Bong and Rowena Kayanan, Hannah Claire Samonte, Teresita Estrella, Between family, Seng Ocampo, Faustino Roque family, Dulay Gozum family, Romualdo Regala, Irene Cruz, Elena Castro, birthday, Elisa Tala, Evelyn Garcia, Liana Shane Regala, Sheila Marily Regala, Leslie Mañalak, Noemi Medina, Gerardo and Lisel Coronel, Feli Hiamisu, Yoli Churucoba, Patricia Icoma, Joanne Pusuco, Apung Tina Yuson, Kenneth and Anita Mondong, Jonel and Cherry Dakutan, Felix and Ellie Dizon, Judy Simeon, Jimmy Dizon, Castiel Andre Tumbokan, Rodelio Culala, Teddy and Dudes Calma, Tess Calma, Edelvina Calma, Edelmira Kayanan, Ireneo Canlas, Consolacion David, Maris Malit, Vanessa Clemente, Fernan and Christina Clemente, Jack and Josie Hinco, Joel and Irma Susi, Pineda Kapati family, Ferdy Domingo, Vicente and Juanita Regala, Marvin and Cheryl Regala, Marvy and James Sutpin, Dave and Maricon Sterlwald, Brian and Marlene Lieter, Rudy and Sylvia David, Jeff and Roxanne Ginto, Reniel and Marie David, Sherwin and Donna David, Victorino and Lorna Mariano, vendors, Rico David, Eduardo and Aurora Carreon, Francisca Gilas, Concha Malig, Fernando Santiago, Gilbert Niña and Juliana Santos, Martin and Junior and Lodi Sason, Edsel and Annalisa David, Valentina Dulay, Maria Teresa Pakatkatin, Gilbert Kiambao, Domingo and Lydia Tayag family, birthday Norma David, birthday blessing Norma David. Para king makapasubaling kayaduanan da di Lay Ocampo, AC Soriano, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Marita Paule, Reina Angelet Halili, Ralph and Gabriel and Ralph Gian Sapnu, Romnico and Erlinda Halili, Magtuloy family, Brian Datu, Erickson Ramos, Eloisa Alvarez, Eliezer Ramos, Estela Marie Ocampo, Rico, Jeff, and Tricia Ann David, Edgardo Gaza, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Ronald and Edna Ocampo, Orlando Culala, Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Anthony and Marily Razon, Edwin and Maricar Aguilar, Ruth Ann and Leo Chris Manlutak, Frandy and Maria Aurora Yuson, Renz Dampil, Maria Leslie Yuson, Jim and Joey, Bong and Rowena Kayanan, Sister Gian Mary Guanlao, Angelique Sahagun, Marilu Serrano, Ricarita Regala, Alfredo Kayanan Jr., John Alfred Kayanan, Jefferson Rabadon, Romeo and Tess Lasco, John Mark and Francis Lasco, April John Marini Kayanan, Hasmin and Ethan Minaves, Beth and Ibet, Mercy and Ian Lasco, Stephanie Marie Ebuen, Mia Gazela Cortez, Paul Vincent David, Louis Martin David, Red and Janice David, Boydes and Baby David, Elmer and Cherry Ocampo, Laksamana family, Arnie and Jessica Parico, Crisanto, Bryle and Jumbo Parico, Lucina Taruk, Arcel and Shagrila Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Francilin Gilas, Rochelle Domingo, Dennis Kayanan, Ronel and Leonard Vitug, Minerva Bisda, Concepcion Charmaine and Carissa Bisda, Junior and Jonah Cancio, Janus Richard Cancio, Ocampo family, Marlene Sabado, Marilu David, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Aliyah Bryle Tua, Alvin David, Kerwin and Ana Marie Ducut, Anania Claire Ducos, Adriano and Christina David, Rudy and Sylvia David, Ocampo family, Doctor Lynn and Ann Cruz Carolino, Cheris Yvonne Carolino, Kathy and Jesse, Jade, Charm, MJ, Junjun, Manlulo family, pamilya nang Apung Ading, Harold, Kenny, and Marjirel Kayanan, Micah Visda, Maria Remedios Stout, Sherwin David, Para king malagwang kapaldanan da di Estrelita Soriano, Helen Romero, Domingo Siaron, Wenceslao Canonero, Zenaida Magpayo, Juliet Mercado, Lita Manarang, Priscilla Aguilar, Luciano Aguiluz, Nancy Furigay, Herminio and Herminia and Eric Mañalac, Marcel Cuenco, Orit Obstain, Leonilo Bansislay, Giordana Mezzetti, Heidi Robinson, Kate Villa, Ervin John Masungki, Joseph Gosum, Princess Serrano, Celerina de Leon, Noel Limin, Apung Hustaguan Lau, Clarita Nuki, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Bart Lim, Beata Canonero, Benedita Amante, Ines Torres, Jesus Tayag, Joel Tubig, Ines Gosum, Joy Espino, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Zita David, Martha Sevilla, Lai Salas, Joel Guanlao, Tom Laksamana, Bonifacio Malig, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Felix Dizon, Gloria Dizon, Pauline David, Juliet David, Andrea David, Glenda Villar, Oscar and Edwin David, Tenyang Aquino, Juanito Mañalac, Florencio Lozano, Lota Salenga, Linda and Pedro David, Ben and Victor Lagman, Luz Culala, Marlene Ocampo, Juanita Mañalac, Almira Veron Navarro, Florentina Tino Suva, Dominga Barbo, Ernesto Mendoza, Ricky Lusung, Amado Ramos, Richie Rivera, Desmond Malik, Melinda Sambili, Angelina Nicolas, Jerry Hinco, Danilo Dizon, Irene Vitug, Connie Esguerra, Danilo Dionisio, Edgar Garcia, Leonora Aniceta, Crisanto, Clarita Gozum, Ising Romero, Micaela Teres Castro, Catherine Reyes, Kim Manabat, Eno Soriano, Cathy Cunanan, Richie Rivera, Emmanuel David, Epifania Liangco, Melchor and John John David, Reynaldo David, Teresita Mendoza, Glenn Gian Mendoza, Glenn Rov Ivan Mendoza, Jacinta Santiago, Luz Serrano, Leonor Domingo, Dionisio Cuenco, Ireneo Canlas, Arsenia Hinco, Mario, Teodora Macaspac, Manuel Bustamante, Francis Kiambao, Jomar and Minerva David, Krista Garcia. Para king kapayapan ding kaladua ding makatuki. Estelita, Seferino, Jacinto Jr., Ramon, Remedios, Joey, Andy, Aster, Jessica, Toy, Violi, Fermina, Mariano, Among Jess Mariano, Tars, Carlos, Purita, Juanita, Marcial, Felisa, Dolores, Romer, Glenn, Cesar, Albina, Camila, Angel, Aubrey, Julius Caesar, Maria, Reynaldo, Ruben, Meliton, Eduardo, Simeon, Maria, Getulio, Lucina, Paquito, Herminia, Paula, Crisanto, Jesus, Juanito, Sixta, Juan, Anatolia, Norberto, Mark Anthony, Bert, Maxima, Feliciano, Antonio, Renato, Glenn, Romer, Gloria, Erwin, Danilo Mariano, Feliciano Turla, Ernesto, Eliseo, Beatriz, Gregoria, Purita, Melania, Gregorio, Aming, Orlando Sr., Martin, Dominga, Jeronimo, Pablo, Victor, Roberto, Loreta, Roberto III, Melquides, Belen, Benicio, Corazon, King Paul, Dionisio, Felicidad, Elendrino, Martin, Epifania, Nelson, Benedicto, Catalina, Tito, Marcelina, Miguel, Pacencia, Eni, John King, Corazon, Jerry, Cora, Nuring, Humbilina, Pido, Ronnie, Jesse, Among Popong, Berta, Marivic, Dominga, Pedro, Milagros, Catalina, Ernesto, Gregorio, Magdalena, Mylene, Zoilo, Kathleen, Roque, Macaria, Gervasio, Teodora, Constancio, Constancia, Julie Cuenco, 40 days, Miguel, Maria, Juliana, Monsignor Damaso Hinco, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Jose, Apolonia, Darwin, Carling, Resting, Rosario, Boting, Gregorio Wong, Christine, Hermie, Pacencia, Felino, Peter, Lourdes, Feliciano, Junie, Rowena, Abel Sr. and Jr., Rosita, Felipe, Paul Christian, Philip Vincent, Angelo, Alexander, Arnold, Apung Abling, Victoria, Teofilo, Rodolfo, Christopher, Teresita, Jose, Eric, Gregoria, Amado, Remedios, Paulo, Arsenia, Magdalena, Angelina, Ernesto, Gertrudes, Celedonio, Cesar, Roelio, Oscar, Angela, Francisca, Precious Angel, Jerome, Julian, Maria, Jose Sr., Isabel, Simeon, Loriana, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Rolando, Angela, Rafi, Clara, Alejandro, Carlos, Edwin, Francisco, Domingo Sr., Raquel, Fernando, Randy, Feliciano, Modesta, Erlinda, Charlie, Diosdado, Carlos, Teodora, Noel, Monico, Remedios, Lorna, Gregorio, Francisca, Eustaquio, Severina, Rebecca, Roselina, Clemente, Sabina, Mariano, Ferminia, Calixto, Alejandro, Benita, Regina, Chantel, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, miyabe-yabe tana naman pu, ban munye kapasalamatan king Dios a mas mayupaya kesa kekatamu. Tahimik ta pung manalangin kaya, pasalamat ing akabyusan taya, ing milabas a masikan a bagyu. Patuloy ta la pung panalangin ding mesalanta, ring mikasakit, uli na ning miyalbugan la ring pibale-bale da. Panalangin ta pu na sana akit de ing Dios, ing ganakan na ning Dios, kaniting masakit dang kabilian. At idaun ta la naman pu ring sablang intensyon tamu at personal tang pamanalangin king Dios a Ginu tamu. Ginung Jesus, pigkatiwala mu kekami ngan ing obra mu at ganaka mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Jesucristo, dininan mu ke ngan kagiwan ban sumuyu keka at karing kapara mi, Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginung Jesus, aduan ming itagulaling mi ing kekeng sarili king pamanatad karing sabla king pibandian mu, Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Amen. Abe-abe tayu pu ngening purian ing Ginung Dios. Dios king kakatas-katasan, ing matulung karing taung kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, ing matulung taung kayang kaluguran. king Dios king kakatas-katasan, king mutu kapayapan, karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king kakatas-katasan, king mutu kapayapan. Manalangin tamu. O Dios a maganaka at malugud ming Ibpa, e mu na ke ausan ipus, nune kekang kakaluguran. Binang dakal ing pigkatiwala mu kekami, ing paintungulan na ning kekang kayarian ning katuliran at lugud, samantalang babie mu kekami ing saup mu. Ipagkalub mu kekami ing grasyang magobrang kayabe mu, ban sumulung ing pakalulu at kayapan mu keti king yatu. Iti ngan aduan mi king lagyu na ring Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kasebian. Ing wagas a asawa, ninung manakit keya, migit yang e pala kaulaga kesa karing perlas. Ing pusu ning keyang esposo, kumpiyansa ya keya, at kapilan man e makalulu king uli na. Kabang atin bie na, king asawa na pawang mayap ing daraptan na, kapilan man alang marok. Ala yang patugut mamabala na ampong lienso, lulubid yang sarili nang sinulad, at ya ing mamabal king sarili nang imalan. Malam ya lub karing kalulu, at karing atyu king pamangailangan. Ing timyas makalinlang, ing leguan kukupas, dapot ing babaing atin takut king Ginu, mangaintulid yang purian. Pasalamatan ya king sablang dapat na, pangaintuliran na ing kagalangan ding sabla. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad kayu, ikayung makitakut king Ginu, at maglakad karing daklat na. Uling mangan ya karing bunga ning kayang pipagalawan. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Ing asawa mu mangari yang bungang ubas, kilub ning kayang pibale-bale. Ding anak mu mangari lang dutung a olivo, makapadurut king kekang lamesa. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Nyo makanyan yang mipanuanan ing taung makitakut king Ginu. Tangalan me sanang minawa ing Jerusalem, kekaban ning bie mu. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Mapalad la ding makitakut king Ginu. Mapalad lang maglakad karing daklat na. Mapalad la, mapalad la, mapalad la, mapalad la. Pamamasang ibat king mumuna nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Kapatad, e na kailangan ing isulat ku pa ing panaun at oras a mapalyari la reting bage. Uling ikayu mismu, balu yu king aldo ning Ginu kalupa ne ning panyatang ning mapanako. Potang sasabian da ring tau, "Payapa at panatag ing sabla-sabla," biglang datang ing kasiran. E la makaligtas uling ing panyatang na niti, kalupa ning pamiramdam ning babaing manganak. Dapot ikayu, kapatad, ala kayu king karalumduman, inya e na kayu abigla ning aldo ita a datang anting mapanako. Ikayung sabla, anak na kayu ning sala, at anak na kayu ning aldo. E tamu para king dalumdum o para king bengi. Inya sukat tamung manatiling makagising, parating makasadya, at malino pamisip, e anti ring aliwa. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Manatili kayu kanaku, at manatili ku kekayu, ngana ning Ginu. Ding sanga ku, mamunga lang dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus selita ne iting talimhaga karing kayang alagad. Ing kayarian na ning banua apakiwangis me kaniti. Ating taung maglakbe king marayung lugal. Bayu ya menulakan, inaus na la ring kayang ipus, at penibala na karela ing kayang pibandian. Ing balang metung karela, likuanan neng kualtang pilak agpang king kayang gelingan. Ing metung likuanan neng 5,000 pesos, ing kadua a 2,000 pesos, at ing katlu 1,000. Kaybat na nita, aintriga na la, saka ya meko. Kanita mu rin itang tinanggap 5,000 pesos, pemuhunan na la ring kualta, at apadobli na la king pakinabang. Makanyan mu naman ing depatan na nitang tinanggap a 2,000, at apadobli na la ring tinggap na. Dapot ing ipus a tinanggap 1,000, linwal ya at kinulkul ya king gabun, at karina la selikut ding kualta ning kayang amu. Kalabas ning makabang panahun, ing amu ding ipus a reta migbalik ya, at minyawad yang kuenta tungkul karing alagang penibala na karela. Ing ipus a tinanggap 5,000 pesos dinatang ya, sinabi na, "Ginu, likuanan yu kung 5,000 pesos. Lawen yu, mikapakinabang kung aliwang 5,000 pesos. O reni po." Ngana ning amu na kaya, "Masanting, salamat king sipagan mu't katapatan. Anti ning apanwalan da ka king anti kani kareting alaga, asahan mu, ipaniwala ku la keka ring lalung mangaragul a alaga, mekeni, makisulu ka kanaku." Kaybat na nita, dinatang ya naman ing ipus a tinanggap a 2,000 pesos at ngana, "Likuanan yu ku pung 2,000 pesos. Alben yu, o reni pu ring 2,000 pesos a meging pakinabang ku." Ngana kaya ning amu, "Masanting, salamat king gelingan mu't katapatan. Anti ning apagkatiwalan da ka karing anti karetang alaga, mekeni, makisulu ka kanaku." At dinatang ya naman ing ipus a mipanibalan 1,000 pesos at ngana, "Balu ku pu, Ginu, king maigpit kayu. Pupupul kayu king e yu tenam, papalut kayu king e yu silbagan bini. Uli na niyan, migaganaka ku, anya selikut ku la ring kulkul ding kekayung salapi, o reni pu ring pera yu." Ngana ning amu kaya, "Ala kang kuentang tau, tiktak ka katamad. Balu mu palang pupupul ku king e ku tenam at papalut ku king e ku pipagalan. Bakit e mu la bildug ding pera ku king bangku, ban king pamagbalik ku, e mu sa ing asubli mu la, nune mika-interes la mu man sana? Ngeni, kuanan yu la ring kualtang kaya at ibie yu la ketang mikapakinabang a 5,000. Uling ing atin, mirinan ya pang lakwas angga king maging labis-labis ing atyu kaya. Itang ala, pati itang ditak a atyu kaya, milako pa. Tungkul naman kening alang kwentang ipus a ini, yugse ye king karulumduman king lual, ban karin ya manangis at mitigis a ipan. Ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Mayap a abak pu kekayu ngan. Kumusta ko pu? At mayap a abak mu naman karing kakaluguran ampong kabalen tamung tutuki king kekatamung live streaming ngeni pung kaurasan kayabe ring familia da. Atin ku pung buring ikumpisal pamu kekayu. Ngeni man pu, manibatan yang masikan a bagyu niyang Huwebes, matamad ku pa pu. E ko pu bisa bendisyunan da kayu mu, kaybat mamanuli tana, matudtud tana. Anyway, dimdam yu ne pu siguru ining kwentu na ning Ginu, at saguli ya mu pung interpret. Buri nang sabian ning Ginu, dininan na katamu ning Dios mialiwang kagiwan, mialiwang talento. At dapat e tala sasalikut, nune gamitan tala ban sumulung tamu ring kapara tamu, at ing balayan na ning Dios. Ita mu pu ing interpretasyun, balu yu ne pu ita. E ku na dagdagan ing balu yu kanita. Buri ke pung lon iting ebanghelyu keng aliwang anggulu. Mumuna pu, pasalamat ku pu kekayu ngan king pamanalangin yu para kekaming paring Kapampangan, anyang milabas a paruminggu nung nukarin mig-retreat kami pu. Penamdaman ku pu ing panalangin yu, meging masanting ya ing retreat mi, meging masaya ke pu ikeng pari. So, salamat pu karing dakal yung panalangin, at yaku man pu, gaganakan da kayu king pamanalangin ku. Thank you pu. Kadua na pu nita, itang ngan pu, maniwala ku, itang ngan, aranasan taya ing masikan a bagyu anyang milabas a Huwebes. So, deni mu pung adua makuyad, ilang pamigunam, buri kung idake kekayu. Mumuna pu ini. Anya pin milabas a Huwebes, anyang bubyung ing hangin, masikan a hangin, ala ku pung agawa, at ala kung gewa, at ala kung akarapat. Sibukan ku pung meniblas, itang banda nang alas 10, mimina na ing uran, naku. O neng anyang tipa ku pu, uran-uran pa rin, pota lagnat ku, menik na ku mu. At ala kung agawa, anggang dakal ku buring gawan, uling alang kuryenti, alang wifi, ala ngan, e gana-gana. So, nang gewa ku, migpainawa ku, mengan ku, at metudtud ku. Kagising ku, migpainawa ku, mengan ku, metudtud ku. Kagising ku, mengan ku, metudtud ku, migpainawa ku. Nyaman e. E ku na pu atatandanan kapilan ku tauling gewa ini. So, uling ala kung akarapat, ala kung agawa, ing gewa ku pu, binili ku ing nanuman buri kung gawan, binili ku ing nanuman planu ku, binili ku ing e gana-ganang babalakan kung gawan, at pepainawa ku. Maniwala ku pu, ating kabanalan at malalam a kabaldugan ing biasa tamung tatabili neng kai karing gagawan tamu at karing planu tamu at isipan tamu. Ating kabaldugan at kabanalan, ing biasa tang tatabili balangkay. E mu itang gagawan tamu, ne? Itang isipan tamu, itang panlalawe tamu, itang pamalak tamu, itang siguradu tamung makanini, balangkay dapat ibili tala. Neng kayi pu kasi malulumud tamu keng dakal tang gagawan, dakal obra, dakal obligasyun, dakal dapat lingunan, munta nini, munta keta, gawan ini, gawan ita. Neng kayi e ta na balu obat gagawan tamu. Kadta na magobra. At tatandanan ku pu, napun pa, ay Diyos ko, abak maranun, minta ku keng lote nang wali ku, pemutut ku retang tanaman mitomba, kabat mibalik ku keni, misang mete, kasal, binyag, misang mete na naman. Neng kayi e ta na balu obat gagawan tamu, ing gagawan tamu. Anya dapat balangkay, biasa tamung tatabili. Pinwersa na ku ning retreat ampo ning bagyu, ing tabili pamu kareting bage, at paburen yang ing Dios yang magsalita at mituru kekatamu. Amen? Amen. Kadua pung punto. Balangkay pu, aminan tamu, ing kayausan tamu, ing sumuku at surrender king mas mayupaya kekatamu. Neng kayi pu dapat kilalanan tamu atin mas mayupaya kekatamu. Aliwa mu parati itang masikan, aliwa mu parati itang masusunud, aliwa mu parati ilang itamung daramdaman da. Neng kayi, kailangan tang sumuku king mas mayupaya kekatamu. Anyang Huwebes, ing mas mayupaya kekatamu ing bagyu. So, kailangan kang maglele, lukluk na mu, at palampasan me, kabang yang mas mayupaya kekatamu. Neng kayi pu aliwa itamu ing mas mayupaya, neng kayi mas mayupaya ing anak mu keka, neng kayi ing asawa mu ing magkontrol keka, neng kayi ing sitwasyun mas mayupaya ya keka. At ala kang akarapat, nune maglele, at duku na ka mu king mas mayupaya keka. At kekatamu pung Katoliko, ing kikilalanan tamung mas maupaya kekatamu, alang aliwa, nune ing Dios. At neng kayi aliwa itamung masusunud. E naman maralas itamung bida. Neng kayi pu, kailangan tang duku king mas maupaya, mas masikanan kekatamu, alang aliwa, nune ing Dios Ibpa. Amen. Amen. Tauli pung kuwentu. Tahimik lang makakera di Kordapyu ampo ring familia na keng kubu, kabang bubyung ing hangin. Panatag la ngan lub uling balu nang Kordapyu, atali na ne ing kubu da, a-secure na ne. So, panatag la lub king bale da. Anya makakera la, biglang-bigla, ing hangin. Sinula pu ing buung bubung da. Mewala ing bubung. Aru, tinalakad ing babai, e ngatak, memuli la ring anak. I Kordapyu, patuloy yang makakera. At ngana, "Alben yu ne ing bulan, kasanting nang lalon," ngana. Amen. Yan ito. Matamad ku e. Talakad ta pu ngeni. At manalangin king Dios, idaun ding sablang daing tamu at kayaduanan at pamangailangan, nga tamung maus kaya, Ginu, sumulung ke sana kapanaligan. Itangan pu, Ginu, sumulung ke sana kapanaligan. Para king Santa Iglesia, mipagkatiwalan king pamanatad king pamakikasundu ning Dios, nukarin pa man at kenu man, Ban ataid no ring sabla, painturu king ligaya ning Ibpa, manalangin ta king Ginu. Ginu, sumulung ke sana kapanaligan. Para karing siyentipiku, kambe ning karelang e pasabing kagiwan, para king mayap at para king marok, ban atuklasan da ing tula ning pamanyuyu king ketawan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, sumulung ke sana kapanaligan. Para karing mimisip ing ala nong silbi at ala nang akarapat, ban atuklasan da ing tula ning mikakamalayan king karelang kagiwan. Manalangin tamu king Ginu. Ginu, sumulung ke sana kapanaligan. Para karing ating labis-labis king karelang pamangailangan, ban atuklasan da ing tula ning makabuklat a palad a pamamie karing aliwa. Manalangin ta king Ginu. Ginu, sumulung ke sana kapanaligan. Yabe tala pu karing panalangin tamu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, Victorino ampo i Lorna Mariano, at para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Eliza Tala, Evelyn Garcia, Shala Maril Regala, Lion Shane Regala, Leslie Manyalak, Noemi Medina, Andre David, Jonah Ocampo, Manchel Viray, Prince Ezekiel David, Luz Cabrera, ampo i Earl Albert. At para pu karing intensyon da ri Eduardo at Aurora Carreon, denggang magtinda keti pu keng arap tamu, at para kang Marlene Sabado. At para pu karing organisasyun ding dalakitan, at para karing sabla tamung intensyon, tahimik talang ipanalangin king Dios. Para pu king kapatad tamung mag-birthday, i John Carl Malang. O Dios a Ibpa mi, turuanan mu keng tatabili neng kai karing dakal ming kapagnasan, karing dakal ming buring gawan, at magtiwala mu king kekang upaya, uling ika ing Dios mi, mangga man king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung isaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ginung Dios, deti sanang ain a iyayampang mi, pasulungan da ing lugud mi keka, at idala na kami king bie alang angga, king lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, o Ibpa, Dios Ibpang mayupaya. Ing sablang bage, malati at maragul, iti ngan dapat mu. Pati ing pamanaliwa ning panaun, kalyaldo at kauran, pamintuan na ing batas mu. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing kekang ligaya, at ngami ngan kakanta. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Ketang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasyag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ding kekaming kayanakan, ding kekaming masakit, at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapagmulalan, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapanalangin king Dios, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Ita ngan pu. Ibpa mi, atsu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, mipamintuan ya ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, at ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung pagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan, kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimurin. Malugud tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Kapayapan pu. Kapayapan. Ditak mu pung paganaka bang maayus ing kekatamung pamakinabang. Ulitan ku pu, atlung linya, single file, atlung linya keni libutad, karening lele, o kening side, tunggal pung linya. Ban maayus pu, reng tsatitlu kareng luklukan, ken sentru la ngan pu munta. Retang tsatidwa, keng lele ko munta. Kaybat mipanayu pu, e sikit-sikit, midinan ta ngan pung communion. Okay? Maintain tamu pu ing laut king metung at metung. Salamat pu. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios, a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Ditak mu pung kababaluan, ali pu, e la ditak. Ngeni ku pu bumawi, makuyud ya ing homilya, so dakal la pu reng kababaluan. Mumuna pung dili, pansinan ye ing aldo, kasanting na aslag ngening abak. Atin la pung meeting deng dalakitan, kaybat na ning misang iti, potang kaybat na ning misang alas 9, deng kamadero, ila mag-meeting, kaybat ning binyag, deng altar servers, ila pung mag-meeting. Atin pung misa San Nicolas, potang alas 4 ning gatpanapun. Mag-umpisa pu keng daratang a Huwebes anggang Sabadu, November 19 to 23, atin tamu pung Triduum o atlung aldong misang novena para king kafiesta na ning Kristong Hari. 5:30 pu ning gatpanapun deng misa, mag-umpisang Huwebes, 19 to 23. Keng iti pung Dominggung daratang, wa pin na pu ing kafiesta na ning Kristong Hari. Kaybat pu keng tutuking Dominggu, kaybat na pu ning misang alas 6, mamaus ku pung General Assembly, denggang mamuntukan karing chapel coordinators, denggang leader da ring mialiwang religious organizations, atin tamu pung General Assembly keng Dominggung daratang, November 22, kaybat ne ning misang alas 6 ning abak. Itang alas 3 pu, deng Legion of Mary ilang mag-meeting. Kaybat pu, November 20, Friday, alas 6:30 ning abak, i-meeting ko pu renggang artist tamu, renggang biasang mandukit, mag-sculptor, keta kang Kong Willie, pisabian ya pu ing mural a babalakan ming talakad lele na ning stage. Kaybat pu ating kapanyausan deng kapatad tamung kakasal, i Mervin Canlas ning Porac, kasal ya kang Lorena Manabat ning San Nicolas, keng December 13, king Christ Light of the Nations Parish pu ing karelang kasal. Kadua pu, makisabi ku pung mayap kekayu, makisabing mayap, marine na kung lalapit kekayu tunggal-tunggal. Patuloy pu ing obrang gagawan da keng kuryente. Dakal na pung mipalitan kuryente, maibug nang masilab a switch, makanyan. So, lalapit ke pu kekayu, halus metung ya pung milyon ing gastus. So, detang bisang sumaup pu. Salamat pu. Kaybat manintun ya pu ing Fiesta Committee, maging baying tau ampong dalaga ning kafiestan ngening 2020. Nung interesadu ko pu, pakisabianan ye pu ing Fiesta Committee. Manintun ke pa pung mag-sponsor pu keng bayu tamung kapagmasusyan ning fiesta ampong simbang bengi. E na pu kalupa ning dati, ala tang musikus, alang basketball, ala ngan pu. So, dapat pu pagmasusyan taya king aliwang paralan ing kekatamu pung fiesta ngening Disyembre. Alang procession, alang dakal a pialben pu. Ita pu, metung ya kareng pisabian tamu potang mag-General Assembly la pu, renggang presidente reng mialiwang organisasyun. Nanu pa? Kilwal pu, manakit kong magtindang ticket, deng pa-raffle na pu ning kekatamung Fiesta Committee. Adwa ya pu draw ing raffle ticket a ini, ngening mapupus ing Nobyembre, ampong king Enero. Makatadwa ya pu ilaban ing ticket yu. Makisali ko pu, tsa dinalan la mu pu, aybat atin la naman titinda reng dalakitan, peanut butter ampong coco jam, tsa dinalan mu rin pu. Deta mu pu, at panupaya da pu ring magtinda kening arap pisamban, sana pu aintindian da, e pwede keng arap pisamban, e tayu pu gagawan basurahan ing arap tang pisamban. Respetuan taya pu sana. Sana pu aintindian da reng magtinda ita. Kaybat, ano pa? So, deta mu pu, at mipapanalangin tamu pu. Dakal pu salamat kekayu ngan. Talakad ta pu. Para pu karing mialiwa tamung intensyon. Bapung Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, ipanalangin mu kaming makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, Ipanalangin mu kami. Virgen de los Remedios, Ipanalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mu kami. Ini pu ing simpli tamung assignment ngening aldo ngeni, kauli yu, bitasa kong alang gagawan. Magkera kayu mu pu. Ita mu pu. Thank you pu. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ing kekong familia. Ing Ibpa, ampon ing Anak, ampon ing Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing COVID pu atyu ya pa. So, e ta sana kakalinuan mimingat, mag-face mask, mag-face shield, neng lulwal tamu pu. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a abak pu, dakal pu salamat king kekong pamanagun, mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ginung Dios a mayupayang tutu, pasalamatan da ko pu, king maski aku makasalanan ku, linusan mu ku, e uling king kanakung ulaga, nune uling ning ganaka ning kekang pakalulu. Pekabsian mu ku pu king kakamal-kamalan a katawan at daya ning kekang Anak. Ipanalangin ku king iti sanang banal a Eukaristia, e na ku sana darala king pamanatul at parusa, nune king kapatawaran at kaligtasan. Maging ya pu sanang aligan ku iti king kasalpantayanan at mayap a dapat. Linisan na ku sa pu karing kasalanan kung depat, at lukuban na ku king mipnung kapakumbaban at kapamintuan, at gawang mayap karing kapara kung tau. Proteksyunan na ku sa pu niti karing sablang marok, mayayakit at e mayayakit. Ilapit na ku pa sa pu keka, O Ginu, at tayran na ku king bie alang angga kayabe mu. Tayran mu ku pu, akung makasalanan, king dulang nung nukarin ka, at ing kekang Anak at Espiritu Santo, king tutu at maslag a sulu, alang anggang tula at kagalakang alang angga, kambe ding kekang banal. Ipagkalam mu iti king lagyu nang Kristong Ginu mi. Amen.